Shooshankete angasi yoo geeshsha diriirte no, reyote diikkiteona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe ati bagittorono, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada degenneho. Mootichi baxantinoe amuwi, annuwi, roduuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoho ikko. Maganu eltoyi tenne doogoyi Maganu qaale xiinxallan anfummonkunni mootichu addi asse maassi'reyonke. Layinki sase agani xiinxallonke gundammora meddina hee'noommo. Techo layinki sase aganita 11 xiinxallo Paaster Beyyene Baraasiyo leyo assineemmoha ikkawo. Ki'neno heedhinoyiwa heedhinayi ninke leyo Maganu qaale xiinxallitinara, Magano galattinaranna Maganu albaanni huuccattote hagiirruyi duhankeno haa'ne Maganu albaanni shinqammora Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu sasu agani birxichi mittimma Yesuusinni yaannoha ikkinota qaagginayi. Lamala lamalate xiinxallono hatto umise birxicho afidhino. Tenne lamalate xiinxallonke birxichi yaannohu magansi'rate mittimma, unity in worship, የአምልኮ አንድነት፣ በአምልኮ አንድነት yitawo hedo afidhinoha ikkawo. Techo xiinxallonke hanafankera albaanni halaale coyi'rate sa'u shiimu barrubba baalinke wodanira daganke mereero xiisse sa'ino lowo geya banxeemmo roduuwanke hoongoommo yannaati. Maganu kayinni baalanka xaawaatanna baalanka roore egennaamo ikkino daafo isira baalare agurreemmoha ikkawo yaate. Techo xiinxallonke hanafankera albaanni Paaster Beyyene huuccatto assankeha ikkawo. Tenne huuccattosi giddono dagankenna kuri ooso ayidde addi asse Maganu albaanni shiqishankeha ikkawo. Baalunku huucci'no. Maganonkenna Annanke, kalaqaanchonke, ayirrinyu galatunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Xa techono kaayyo yiteennanke ate albaanni mitteenni gambane ate qaale la'nammora mimmito jawaachinshammora tenne kaayyoottonke daafira galaxxineemmohe. Annankenna mootichanke tenne saate sa'u barra baxxannore oosonsa, roduuwansa, miillansa ikkiteori aja ooso tenne alame sa'eenna wodaninsa masiyo manna baala sissattora huucci'reemmohe mooticha'ya. Ameen. Rodiinke Doktor Minimanna Oliveri Genzebe Bui Feqaadu tini aja ooso qaaqquullu gana dirinsa illikkinni tenne alame hadhiyo mayiraatiro ninke danfoommo afootto ateeti. Hakkuyinni ka'nohunni mageeshshi geeshsha insa mini manni, jaallansa, loosu miillansa, insa afiyoohuno afiyokkihuno mageeshshi geeshsha masiyoronna dadilliyoro ateeti afoottohu. Hiiqqamiyo wodana sissate dandattohu ateeti, wolu dino mooticha'ya. Ati dadilliyoha baala iillite jawaachishattora huucci'neemmohe. Ameen. Ate anga iillitara hakkoye baala mininsa manna baala mooticha'ya. Ati jawaachishi. Qaaqquulle afidhinore qaaqquullensa ati losse xaanni jammarte qaaqquullu anni ate ikki. Ninkeno barrinke iillawote ha'neemmoreeti. Qixxaambammora maaro e'nammora kaa'linke. Ati kalaqoottonkehu wi'linammora dikkiyo, reyinammora dikkiyo. Tenne alame e'eyo cubbi konne baala abbeyonke. Mitto barra kayinni reyotini umise sa'aata reyotenni ka'a waamma qeelle ka'a noota ammannammora ate daa hexxinanni macarrashu geeshsha goofimarchu geeshsha uurrinammora kaa'linke mooticha'ya. Cubbonke gatona yii. Xa tenne yannanni mereeronke leelli qaalekki ati umikki qaalikki tattiro kulattonkera huucci'neemmohe mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Amiin. Paaster Mootichu Maassirohe baxantinoe macciishshaanonkenna daa''ataanonke halaale coyi'rate ikkiro kuri ontu roduuwi Maganu uyinonsa diro ninkeralla hendoommokkiha ikkona Maganu albaanni kayi afamino dironsa guxxitino roduuwaati. Ammanneemmo Maganu beetesebensa mininsa manna baala jawaachishaata heeshshonsa danchumma wolootu roduuwinni suffaata ammanneemmo. Dokter Xiruneh Girma, Roduu Oliver Giddeessa, Roduu Genzebe Geetacho, Roduu Fiqaadu Dawassanna Roduu Terrefe Kaawiso lowo geeshsha banxeemmo roduuwaati. Mootichu mininsa manna daganke basse jawaachisho yinanni xiinxallonke widira e'neemmoha ikkawo. Techo xiinxallonke birxichi wona yinummonte gede mittimma magansi'rate yita yaannoho. Qummeessa ikkitawo Maganu qaale base noohuno Ajuujate maxaafa fooliishsho 14 kiiro 24 aana noota ikkitawo nabbaweemmo togo yitawo. Baattote heedhawora dagate sirchoho afooho garete baala sabbakara woyim kulara hegere wongeeli noosihu wolu sokkaanchi gordu mereero buuwanna laummo. Bayira huuroyino yoote saatesi iilliteyona Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi. Gordonna baatto baaranna wayi bu'ubba loosinohura sagadde woyim kumbulle yinota Maganu qaali kulaanke. Tenne hedo amande addi addi xa'mo kayisanna Paaster Leo yanna adhineemmoha ikkawo. Paaster umi beetekiristiyaane soqqamaanote beetekiristiyaane la'neemmo woyite hala'lado yanna Maganu magansi'rate adhiteyoha ikkinota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro Yesuusi rosaano magansi'raanote daga woyim mini manna yaamante woshshantara dandiitawo. Hakko daafo tini magansi'rate yinayiti Maganu qaali giddo bayira base afidhino hedootina umi xa'mo'ya ikkitaahu kalaqaanchonkenna gatisaanchonke magansi'ra yineemmo woyite mayyaate? Hanni magansi'ra yaa umise mayyaate yitaahun yaannohunni ka'e hedo atonke Paaster. Xa'mokki qolammora albaanni aanino lede wona tiittote aana huuccattote aanano qaangummo gede roduuwinke mini manna annansa amuwansa roduuwansa fiixansa firansa baala roduuwinke jaalla loosinsa jaalla baala insa egenteyore Maganu kaajjisho'ne yaate hasireemmo. Ani insa giddo mittono albansa afoommohu dino. Su'mansa macciishshummo wote kayinni aju dirinsa aja ikkinotanna qaaqquulle ikkitinota afummo wote iilliyonsa adaga laummo wote lowo geeshshaati masoommohu na wo'ma Sidaami manna na insa reyonni massinoonnire baala Maganu jawaachisho'ne yee sa"ate hasireemmo. Hakkiichinni kayise yoottota qolate ise magansi'rate yaa mayyaate? Mayiraati magansi'neemmohu? Yitawo hassaawe aana shiimare coyi'reemmo. Magansi'rate yaa ninkera aliidiha ikkinoha kalaqaancho gatisaancho rooriidiha ikkinota kalaqaancho ikkinota anfe isira ayirrinye aate yaate. Mayiraati magansi'neemmohu? Daawiti mazimurete lemiina honse kiiro mittete aana Magano hasiisannosi ayirrinye abbe yaate. Hasiisannosi ayirrinyi maati? Magansi'rate yaate. Hasiisaasi. Mayiraati hasiisaasihu? Hasiisaasihu mayiraati? Kalaqaancho ikkino daafiraati. Wolu kalaqinohu dino ayino. Tenne alame aana guluphine heeshshine sagandayihu kalaqaanchu wolu dino, iso callaati, mittu iso callaati kalaqinohu yaate. Manna ikko tenne la'nayita jawa baatto ikko baara ikko illete leellaaha leellaakkiha baala kalaqinohu iso ikkino daafira kalaqamu kalaqaancho ayirrisa hasiisawo yaate. Iima lemina shoolu geerrinna wole shoole kalaqama matsaafu arattu insisochi yaannori isira guluphite hashshano barrano sagaddawo yaate. Hakkuyira mikinaate uyitayi mayira sagaddaara kultoote kalaqaancho ikkootto daafira baala gashshattoha ikkootto daafira. Kalaqeyo daafira calla dikkino, kalaqe hune diagurino, kalaqeyo kalaqama. Agaraahu isooti, allaalaahu isooti, uurrise amadeyohu kalaqeyo kalaqama amade noohu isooti yaate. Kalaqe hune diagurino. Xa ani noommowa afiyo, ati noottowa afiyo, noommowa calla ikkikkinni noo ereno hoogiyo ereno baala afiyo, buxima'yano jiro'yano cubbo'yano baala isi afiyokkiri dino ane daafira. Ane calla dikkoommo, alamete manna baala noommo darga afiyo, hudiroommoro afiyo, duwoommorono afiyo, camoommoro afiyo, fayyo ikkoommorono afiyo, afiyokkiri dino yaate. Hasiriro tenne saatee foole'ya sammi assate dandaanno. Hasire assate hoolaasihu dino. Kunniraati Magano galaxxineemmohu. Kalaqaancho ikkino daafira. Kalaqeyo kalaqama uurrise amadiha ikkino daafira. Hakkiichinnino sae cubbo homboommore galagale mundeesini woxxiyonkeha hursiyonkeha gatisiyonkeha ikkino daafira. Isi hegereha ikkino daafira isi Magano magansi'neemmohu. Macarrashaho cubbu saihu gedensaanni tini cubbaataame alame sa'u gedensaanni gattiyori waajjo uddano uddidhe kiirre tunqayikkiri isi albaanni uurrite isira sagaddanna la'neemmo. Zammartanni mayitawo Raa'ee ajuujate maxaafa tonaa ontenna sase la'niro duucha wo'manka dandaatto Magano loosikki maala'linanniho bayiraho. Ati dagate nugusa doogokki xalalate. Keeraanchote. Hatto tayi sagadda ate waajjaakkihu ayeti ate ayirrisaakkihu ayeti mooticha'ya ati xalaala Maganooti loosikki keeraanchoho keeraanchimmakki xabbe leelteyo daafira sagandeemmohe ate albaanni yitayi zammartayi isira sagaddaata la'neemmo እና iso magansi'neemmo mikiniyaati assiyonkere la'nayi qaangayi assiyonkere isi assiyo geeshsha assiyonkehu ayino tenne alame aana dino yaate. Konnira haranchunni magansirate daafira yaate hasireemmohu umi coyi magansirate hasiisaahu Magano calla. Guluchu sagadate hasiisaahu isira callaati woleho dikkino. Mootichu Sheexaanu Yesuusa tenne alame baala eemmohena ubbe sagadie yii wote mayyee qoliyo? Sheexaane ati fafi. Sagandayi wolu dino, guluphinayi wolu dino, Maganoho calla guluphe yine tsaanfoonnina yee Sheexaane ufiyootaati la'neemmo. Konnira mittu coyi isooti. Wolu magansi'nayihu dino, magansira hasiisaahu iso callaati yaate. Layikkiti magansira giddete ikkate dihasiissanno. Giddete waajjine ikkikkinni baxillunni banxe assineemmo. Anera gulupha hogittoro reyatto ba''atto yeennanke ikkikki shaanno ine ikkikkinni baxilluyi ka'nohunni iso banxeemmo daafira kalaqaanchonke gatisaanchonke woreyonkeha irsaankeha hekkisaankeha heeshsho koye foolenkenna lubbonke doogonke baala togo asse angasi amadinoha ikkino daafiraati magansi'neemmohu. Wole hassaawe magansi'rate daafira wolootu magansi'nanna la'ne insa assitino daafira assineemmore dikkino. Eweloo assitayi no, ewelino assayi no yine assi'neemmore dikkino. Uminke gillenke Maganoho iso magansi'neemmohu. Layikkita wolurino yaate hasi'reemmohu magansi'rate daafira Maganu magansira lamalu barri giddo mitto barra calla Sambatu barra calla gamba yine assi'nayire dikkino. Wole barra lee barra iso hambe keeshshine isi ledo xaadooshshu nookkiha keeshshine lamalki barra woy Sambatu barra mitteenni gamba yinanni wote calla dikkino Magano magansira. Lamalanka barraati. Lamalanka barraati. Iso magansi'nayikki barri dino yaate. Gonxaa woteno ka'naa woteno. Baalu isireeti. Baatto kaxxine ha'neemmoti isireeti. Isite foolleemmo fooli isiho. Isi nookkiha ninke hee'ne danfeemmo. Isi ledo noonke xaadooshshi mittu daqiiqira nafa uurrate dihasiisawo. Na tini magansira iso magansi'neemmoti baalu ise umise magansira umise ninke mitto assitanke yaate. Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu duuchu manni magansi'rate yinanni qaale woyim amliko worship yinanni woyite wodanisira daannohu mitteenni gamba yine assinanniricho. Mito mitoho isi magansi'rate yaa faarso calla ikkita yanna no. Mito mito magansi'rate yaa wonano yittonte gede Maganu mine mitteenni gamba yine calla assi'nannire lawe leellaasi manni noona. Kayi magansi'rate yaa ati Maganoho, ati jawaho, ati baxilleho, ati maarote Maganooti yee Maganoho hasiisawosi ayirrinye aa ikkitinota hattino heeshshonke diro baala wo'ma yannara assineemmo coye ikkitara hasiissinota xawisoottonke. Lowo geya danchaho. Hatto yaa barra wo'ma wolere agurre beetekiristiyaanete gamba yine honseemmo yaa dikkino. Daddalaahu dadda'layi hee'rei, rosaahu rosayi hee'rei, rosiisaahu rosiisayi hee'rei, assaari baalu Maganu maganimmanna Maganu Jawimma ledo amadaminoha ikkeenna hagiidhayi Maganosi magansiray assaawe baala kayinni jawaate assawa hasiisaata xawisoottonke. Lowo geya galaxxeemmo. Layinki xa'mo'ya ikkitaahu tini halaalu magansira ikkitaa woyite kaphu magansirana Maganu qaali giddo lawishshaho leeltaoti noo techono hattoo kaphu magansira giddo anfayino anfummokkino e'nammora dandiineemmo kaayyo heedhakka? Tenne aana xawishsha aattonke. Ee, kaphu magansira no. Halaalaancho noo gede halaalaanchu birri noo gede kaphu birri birra lawannohu woxe lawaahu woxe ikkiyokkihu no. Na Sidaaminyunni meinete yineemmorichi no, mushroom Amaarinyu የጅብ ጥላ እና mite mite meine shitaati no intiru mulekkinna afalekki goddaatite shitaati no marze afidhinooti. Hatti shitaatino tini shitaakkitino bande dianfayi mito mitote mimmito labba. Badde affiyoorino hatte guddaye tamaati ikkina bande dianfayi. Shiimicho geeshsha bade afate qarrisaa lamente dani mitto mito mitowa. Faayya dancha labbeennasi hattee shitaata itihu reyaate dandaanno. Guwisi'neemmo wote mite mite Magano guwisidhuha laweennansa doogote fulate dandiitawo yaate. Wole guwisi'rate dandiitawo anfikki woy anfeno anfikkinnino yaate. Kaphunnitino no. Kaphunnitino no. Halaalaancho ikkitinokkitino no. Hawate hasiisaankerichi maati? Sheexaanuno umisi guwisi'nasira hasi'rawo. Magansi'nasira hasi'rawo yaate. Hasi'rawo daafira mannu iso magansi'rawo doogo kalaqawo ikkiwete. Isi waajjaarino Yesuusa umosi gottino ilaali aana fushshe laatto tenne alame biiffawo gara tenne alame lai, ayirrinyese baala lai. Tini alame anete ubbe anera sagadittoro guluphittoro tenne alame ayirrinyese baala atera eemmohe. Kalaqaancho nafa sagadi eino. Sagadi eino. Yesuusi tini alame ateta dikkitino yee dikarakkare. Hundase disitena doge adhino tenne alame. Doge adhino. Kalaqehu Maganoho tenne alame Addaaminna Hewaani gashshe yee uyino. Hakkoye gashshoote insa angayi doge adhino. Yesuusi umisi Sheexaane tenne alame gashshaanchooti yee woshshinota Yohaannisi 12 sajjiina mitete 14 sajjoote la'ne tenne alame gashshaanchooti yiino Yesuusi Sheexaane. Ikkollana Sheexaaneho sagada dihasiisawo, guwisira dihasiisawo. Gubeenyu wona yuummo gede sagada hasiissahu Yesuusiraatilla. Sheexaanu Yesuusira tenne alame leellishi wote danchare calla tini alame dancha calla afidhino gede asseeti leellishinohu. Dancha calla afidhino tini alame, bushano afidhinote. Busha gonnese dileellishihona dancha calla ayirrinyese lai tenne alame biiffaa gara lai. Biiffaa gara lai. Bushare dileellishino. Hattooti assaahu. Ati anera calla sagadittoero, ani yeemmota calla yiittoro, silxaaneno eemmohe, woxeno eemmohe, tenneno asseemmoheti yaannohu Sheexaanu. Mito mito wote togo illete lae coyi'raana wodaninke giddo coyi'raa wotino yaate. Kunnira agadhate hasiisawo. Seexaanu sagandasira hasi'rawo daafira ikki wote kaphu magansira mannu mereero kiristaanu mereero nafa worannaati la'neemmo. Likkete aleenni mannu kiristaanu nafa magansira wote gobbaanni fulanna la'neemmo. Alamete sirbinni woyyookkere assanna la'neemmo. Magansi'rummo yaanna la'neemmo. Mito mito sheexaanu gajafaawo gede gajafanna la'neemmo manna. Agadha dihasiisanno. Mayiraati Maganu Qaayeeli magansira giwihu? Qaayeelinna Abeeli lamunku roduuwaho. Qaayeelino Maganoho kakkalo shiqishiyo, Abeelino shiqishiyo. Mayiraati Maganu Qaayeeli kakkalo ara giwihu? Qaayeeli kakkalo kaphunnite. Halaalaancho dikkitino. Maganu hasiraa gedeeta dikkitino. Mundee dafidhiyote giddo. Turgume dafidhiyote mayira assaaro mikinaatu nookkite yaate. Albira timirte uyitaakkite. Kunni daafiraati giwiyohu na kaphu magansiranno no yaate. Teo wo'mitiyo mamano gobbankera Itophiyaho Sidaamano wo'mitiyo kaphu magansira. Maganu su'minniiti mito mito tenne assinanni. Su'masi woshshinanni. Giddora yaani ebeleooti yaate dande. Kunni agadhate. Magansirate gamba noommowa daannota sheexaan daannota hamboonke. Mittee gamba noommowa daannota hamboonke. Konnira matsaafu yaanno gede qaalisi yaanno gede mitteenni Magano gamba neemmote qaalu yaanno gede magansirateeti hasiisaahu. Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu Maganu qaali giddono tini kaphu magansira duucha higge borreessantiyota ikkitiyota la'neemmo. Daanieeli maxaafa la'neemmo woyite Nugusu Nabukadanatsoori lawishsha misile uurrise tennera kumbultine sagadde yee giddeessiyota la'neemmo. Kayinnilla sasu Magano affiyorinna Magano baxxaari reyono dagguro tini diassineemmote yite gibbiyota Maganu kayinni goofimarchoho giirate mereeri insa fushshiyota halaalaanchu Magani iso calla ikkiyota xawisiyotano la'neemmo. Tini diakkawawe calla ikkitiyotina addi addi yannara ikkitayi daggiyotanna goofimarchohono gumulote yannara ajuujjate maxaafi fooliishsho tonaalete aana kulaankente gede xaano lawishshu uurraati. Moyichu lawishshaati yaanni Maganu qaali woraona hakko lawishshi uurraotanna hakkuyira xaano magansira iso ayi lawawo isi liyo ayi olame afawo isi bayiraho yinanni hakkoye magansi'nanni hakkaanni qolle sheexaanu asireyo magansira afirate wo'naalsha assawota kayi Maganu ooso goofimarchohono magansira hasiissaankehu jawu Maganu iso callaati yite halaalaanchu Maganu xawissaate Maganu qaali kulaanke dancha gede assite xawisoottonkehu. Paaster Suffawo xa'mo'ya ajuujate maxaafi aana sasu sokkaanchi sokka yinayiti fooliishsho 14 aana noona tenne sokka giddo magansirate yitawo hedo ka'aoni hanni hakko qooxeessira nooricho xaano xawisattonke. Eshi ajuujate maxaafira 14 fooliishshora kiiro leetenni kayinse 12 geeshsha nooha la'nanni wote sasu sokkaasinchi sokka yine woshshineemmo sokka no. Sase sokkaano la'neemmo iima buubbanni sokka bayiru jawaatu qaalinni lallabbanna la'neemmo. Tini sokkaano dixa ninke hendeemmo gede qoolla afidhino sokkaano dikkitino, Gabirieliu dikkitino. Sokkaanchoho yaa sokka amade fuleyo manchoho yaate, manna xa koye la'neemmori. Diqoolla afidhino sokka, dibuubbaa sokkaanootina mannaho goofimarchu Yesuusi daara albaanni halaalaancho Kiristoosi wongeela sabbakkaworeeti yaate. Umi sokkaanchi sokka mayyitawo? Qaalesi gotti asse Magano waajje galatano uuyyesi faradaawoti yanna iillitiyona Baatton gordonna gobba baara kalaqinoha shiimaadda wayi lagga baala kalaqinohura isira calla sagadde. Hakkuyi sasu sokkaasinchi sokka giddo umiti magansirate daafiraati yaate. Magansirate daafiraati yaate. Na isira calla sagadde. Mikinaate kulte korkaatu maati? Gobbanna gordo baara kalaqinohu iso ikkino daafira guweenyu ayirrinyu magansira hasiissaasihu iso callaati, wolu dino. Kunniraati. Layinki mikinaate kultama yitaho faradaati yanna iillitehona. Maganu shaqqadoho, gatona yaannoho, hatto yaa difaradaho yaa dikkino. Mitto barra uurrisawo tenne alamera ikkare baala mannu tenne alamera qarramayi reyaanni ku'u ko'ee shaanni togo ikke addeeraho cubbu macarrashaho cubbu cubbaataamu cubbu anni cubbo kalaqihu sheexaanu umisinni gudasame tenne alame cubbaataamuno cubbu anni sheexaanuno cubbu umisino baeenna keeru hee'neemmoti yanna daggawo yaate. Hakkaho Maganu faradawoteetina ajuujate maxaafi giddo waanna sokka sasu sokkaanchi sokka giddo umiti Maganoho sagalete daafiraati. Gordonna gobba kalaqehura sagadde. Tini shoolki hajajo ledo mitte hadhaati. Tonne hajajo giddo shoolkiti mayyitawo? Sambatu barra qaagge xalashshitinanni gede. Lee barra looso'ne baala loosidhe, lamalki barri kayinni Maganu Sambataati. Ki'neno ooso'neno mine'ne loosaa baali saada'ne nafa bootu harrichu nafa hakko barra looso loosoonke. Mayira? Korkaata kulayi mayyii Maganu lewu barrinni tenne alame baala kalaqe lamalki barra fooliishshi'riyona. Ki'neno fooliishshidhe yaanno. Konnira shoolki hajajo giddo maanno tonne hajajo giddo shoolkiti Maganu kalaqaancho ikkinotanna kalaqaancho ikkinoha Maganu hakkoye ayirrisi'nanni barri lamalki barri iso ikkinota wona yuummo'ne gede guyisi'nannihu barru tuqaati. Lamalki barri kayinni roorinoho yaate. Isira calla bande uyinoonni. Wona rodii'ya mayyii dadda'litinanni loosidhinanni tamaarawu tamaaranna Maganu guyisirate dandiitinanni magansi'rate dandiitinanni. Lamalki barri kayinni isira calla bande worroonniho. Mannu badehona isi umisi aneho yino barraati yaate. Na Magano magansi'rate badamino barraati hakku. Egexa yanna heedhoommero hakkoye hakkuyi daafira kultaati xibbe xe'iyokki xiqisuwano maxaafu qudduseetinnitina baala kayisate kunni ontu daqiiqi giddo didandeemmona hatti wona Zetsaati maxaafa lemoote kiiro settete tonaamittete geeshsha nooha la'neemmote tonne hajajo giddo mitteno Maganu kalaqaancho ikkinotanna kunnira Magano guwisa hasiisaata ti la'neemmohunna goofimarcho sabbankeemmo sibkate wona ajuujate maxaafira yiniti goofimarcho sabbankeemmo sibkate isira iso magansi'rate daafiraati yaate. Na tini alame macarrashaho tenne alame macarrashira lame ayinati lame dana afidhino lamu ayinati magansira calla heedhawo yaate. Magano gordonna gobba kalaqinoha magansidhaari heedhawo, wolootuno halaale gibbaari xuxuufaho Yohaannisi raayete yaannohu xuxuufaho yaanno xuxuufaho zandowu. Amaarinyi tsafamehura sagaddaari na Maganoho sagaddaari lamewa beehantawo yaate. Konnira bire hunduyi jammarre ka'ne xa techono albirano magansirate guddaye beetekiristiyaanete giddo lowo jawaata guddayeeti yaate. Paaster Maassami dancha gede assite xawisoottonkehu sukkawo xa'mo'ya ikkitaahu Magano magansirate giddo Maganu qaali base Metsaaf Qidusete base maati? Tenne aanano xawishsha aattonke Paaster. Soqqamaasinete looso fooliishsho 2 kiiro 42 hawaariyaatete looso yaate la'neemmote hawaariyaatete woyim soqqamaanote magansira maa labbaaro la'neemmo. Soqqamaano timirtetenni rosu yaate mitteenni buddeena itatenni sagale itatenni huuccattotenni jawaattu yaate. Timirtete yaa Maganu qaaleeti yaate. Maganu qaalinni mitteenni itatenni huuccattotenni jawaattu yaate. Magansirate mereero noore la'e. Magansira mazmure zammara calla dikkitino. Ani mazmure lowo geeshsha baxeemmo. Ayino ane egenna afinohu mule'ya hee're seekke ane afinohu afino. Calli'ya hareemmoten zammara hareemmo, makeena'ya amade naddaeemmoten zammara hareemmo, mazmure lowo geeshshaati baxeemmohu. ግን magansira mazmure calla dikkitino. Qaale hasiiso. Qaale uurrisaahu mazmure callate dee'nayi. Hawaariyaate mazmure no afidhino gee zammarteyo qaalu no yaate mereeronsa. Waannu gamba taawote assitaari qaaleho. Hakkawote Addis Kidaane tsaafanteyo. Anabbabbaawo qaali Bulu Kidaanete. Mootichu Yesuus Kiristoosi daafira tsaafameyoricho. Isi daafira uyinoonni masaalo hattee la'ayi. Reyoosi daafira, kaasi daafira, isi masiicha ikkinota alba sa'u nabiyate tsaaffiyoha hakkoye la'anniiti keeshshiteyohu yaate. Mitteenni gamba taawote magansirate gamba taawote mittee ittaawo, mittee huuccidhaawo, qaale la'aawo, hakkiichi sa'eno assitaari ku'u ko'ee kaajjishaa jawaachishaa yaate. Calla hee'ne dijawaanta. Sheexaanuno tini alamisite ku'u ko'ee jawaachishawo. Ku'u ko'ee jawaachishawo. Na hakkiichi sa'eno ma assitawo leelleyonsa Maganu xawiseyonsa halaale wolootaho sabbakka. Wolootu ledo beeqqitawo. Konneeti yaate. Phaawuloosi sabbaki dargi giddo mittu Beeriyaho yinanni dargaati. Beeriyu daafira hawaariyaatete looso 12 15 nooha la'neemmote Maganu qaali mayyaanno? Beeriyu manni Tosolonqera hee'rawo manninni roore wodaninsa hala'ladoho yaanno. Maganu qaale marammartawo, Maganu qaale giddo seekkite kawanna ka'a qolte la'awo Maganu qaale. Isi togootikka togo ikkikki digatino yitayi yannansa Maganu qaali ledo sayissawo yaanno. Hala'ladoho wodaninsa yaanno. Cufamate dasiisa. Halaale adhate wodanu fano ikkate hasiisa. Ximootiyoosi layinki Ximootiyoosi 3 14 12 geeshsha nooha la'neemmo wote Maganu qaali egenno aanno. Danchu loosira qixxaawoottoha assaahe Maganu qaali. Maganu qaali rosiisaahe tamaarsiisaahe. Maganu qaali seejjaahe hunattote doogo leellishaahe wodanakki suwisawo yaanno Maganu qaali. Wodanakki suwisawo. Kunnira Maganu qaali ledo sayisateeti hasiisa yaate. Na hatto assiraarira Maganu qeelle aana halaale hasidhaarira mamaatikka halaalu noohu yite wodaninsa fano ikkiro Maganu ayyaani qaale bire tsaafami wote qaalu anna ikkehu Maganu ayyaani qaalu tiro aannonsa yaate. Hakkiichi sa'ne xa teyo kaphu timirte batidhiyo ragu tuqano yaate. Halaaluno kaphuno karsame no beete kiristiyaanete giddo nafa mittee karsame. Halaale halaalaano masaalaano noo gede kaphaano masaalaano techo geeshsha batidhe degentiyo ane afummo geeshsha. Likkete alee batidhiyo. Sidaama wo'mitiyo Addis Itophiyaho wo'mitiyo la'nanni hee'noommo ikkaarichi baala. Hiissineeti bande anfannihu qaalu egenno heedhurooti. Qaale affiyore didogganno. Qaale affiyohu didogamanno. Qaale affiyokkihu dogamanno. Qaale affiyokkihu dogamanno. Kunnira hawaariyaatete magansira giddo qaalu umi darga uyinannihonna mazmure calla dikkiyo mitte isa calla dikkiyo mitte isano no mazmureno no huuccattono no qaalu kayinni aliidiho yaate. Paaster Mootichu Batse Maasohe xaano lowo geya hasiissawo hedooti kayisoottonkehu maassami baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke hasaambayi hee'noommohu magansirate daafiraati. Amliko worship halaale coyi'rate ikkiro xaa yannara duuchu manni konni coyi aana tenne hedo aana lowo gibbo aanaati noohu. Amliko togo ikka hasiissaase, togo ikka dihasiissaase. Magansirate giddo kuni ea hasiissaasi, fula hasiissaasi. Lowo olaati hakko coyi aana noohu. Maganu qaali kayi yaanno woyite magansira maati yinayita la'neemmo woyite magansira mayi aana xintama hasiissaase yaannoha Maganu qaali la'neemmo woyite di kuni eona fulona yaanno coyeeti bayira ikkahuna Maganu Maganoho, Maganu bayiraho, Maganu heeshsho'ya aana wo'munku manni aana jawaho yaanno hedooti bayira ikkitaho yaate. Kaphu magansira daafirano hendeemmo woyite miteekke kinnatey haqquyi kuni ane Maganooti yee hakkuyi albaanni guluphamanna hendammora dandiineemmo. Hatti kaphu magansiraati. Kayinnilla hattino nookkiha wonano qeesichu yaanni agurinte gede Maganu qaale amande hee'ne ani ammanaancho ani faarsaancho yine hee'ne wole magansira heeshshonke amaddara dandiitawota ikkiteota buunxammora hasiisawo. Kowiicho lawishsha kayisate mitu mitu manni kwaase ga'nitaare su'ma calla ikkikkinni damoozinsa me''ehoro maricho ita baxxaaro hiittoo kaalse wodhitaaro kwaase godo'litawo mannooti daafira afewo coyi insa magansirate widira qole masseyosita la'neemmo. Hakkoye insa daafira mayi maikki bebashsha mayitu ewelo insa daafira mayitu yaanni xa'maante gede rosaancho rososi hatto asse dixa'mawo ayyaanaame heeshshono hatto asse lowo geeshsha base oye dila'a yaate. Woloota miteekke social media xa Facebook, YouTube maricho yineemmori magansirate widira qole massanke ikka yine seekkine umonke layira hasiisawo yaate. Kuni coyi bushaho yinanni dee'noommo. Tenne sokkano sayinsanni hee'noommohu hattoo widi hattoo raginniiti. Kayinnilla barra wo'ma hakkuyi aana honseemmoha ikkiha ikkiro heeshshonke seekkine la'nammora hasiisawo yaate. Kowiicho mitto coye kayise kae qeesichaho Goofimarchu xa'mo'ya kayiseemmoha ikkawo. Mobayilenkenna Maganu qaale yee mittu tsaafehu noona mobayile'yanna Maganu qaale woyim Matsaaf Qiduse yeeti tsaafehu. Mayyee tsaafi? Maganu qaale woyim Matsaaf Qiduse mobayilenke geeshsha assine la'noommoro yii. Kuni woleho masisaa ikkara dandaanno. Maganu qaalenna mobayile hiitto taashshaa yinammora dandiineemmo. Kayinnilla la'neemmo woyite isi mobayilenkeetinso Maganu qaaleeti ninkera xa lowo geya mule leelliyohu yine umonke la'nammora hasiisawo. Mayyii wo'ma woyite mobayilenke gede assine Maganu qaale ledonke adhine ha'noommoro mayi mayi ikkaakka yii. Barru giddo mobayilenke kikkinseemmo geeshsha Maganu qaale kikkinsoommorona yii. Hambe fulleemmo woyite mobayile hawe gummo yine hawe fulummo yine hingeemmonte gede Maganu qaale hawe fulummo yine hakkoye adhate hingoommorona yaanno. Mobayilenke aana text message tsuufete borrote sokka adhineemmonte gede Maganu qaaliwi hatto borrote sokka adhinoommorona daggu'e tini sokka yinayi hagiidhinayi adhinoommorona yaanno. Mobayiliweelo hee'ne anfeemmokki gede assine umonke kiirreemmonte gede Maganu qaaliweelo hee'ne anfeemmokki gede assine umonke kiirroommorona yaanno. Lowo geya banxeemmohura mobayile hirre uyineemmonte gede lowo geya banxeemmohura Maganu qaale hirre uyinoommorona yaanno. Doogo ha'neemmo woyite mobayile lowo geya hasiissaata ammanneemmo, ise adhine ha'neemmo. Doogo ha'neemmo woyite Maganu qaale hasiisaata ammanne iso adhine ha'noommorona yaanno. Adagu yanna mitiri hendoommokki bushuri iillaa woyite mobayile abbe mobayile mama no yineemmonte gede Maganu qaali mama no hanni Maganu qaale abbe yinoommorona yaanni sufaona roduuwa heeshshonke halaalu Magano magansi'ranna Maganu qaali aana xintama lowo geya hasiissaasita ikkitinota la'neemmo. Paaster Mootichu Maassore goofimarchu xa'mo'ya ikkitaahu soqqamaano Yesuusi rosaano magansi'ransa giddo mittimmansa giddo tima mitteenni hiiqqa noona huuccatto noona hanni tenne lame hedo aana goofimarchu hedo worattonke. Eshi Maganohe beete kiristiyaane bireti hawaariyaatete beete kiristiyaane qarra dafidhinote yaa dikkino. Giddo qarrino no, gobbaanni iillaansa qarrino no. Mereeronsa mittu badooshshi no yaate dandiinanni. Noonsa kayi shiima shiima badooshshe worte agurte mitto assaansari wo'mino yaate. Waannurichi baalunkunni Yesuusi harunsitaareeti. Baalunku mitteenni sokka afidhino, sokka uyinansati no. Alamete iillishshe yee uyinonsa wongeelu no. Yesuus Kiristoosi iiminni dirre maala uddire ilamita mannu cubbira reyita waamma qeele fulita iimira harita gata iso ammanne calla gantayita galagalle daanota tenne baalunku ammanta. Kunni aana badooshshu dinonsa. Badooshshensa worte agurte kunni aana tenne Pheexiroosi umi Pheexiroosira woqtawi እውነት yannate halaaleeti yinohu halaali aana hatte yannara noo halaali Yesuusi reyote kayo yaate. Nohi sabbakawo halaali no maaro Maganu tenne gobba hunaraatina waanni hunaraatina wolere sabbake dafa sukkate zizooti. Ise hakku yannate halaaleeti yinannihu isi yanna. ዮሐንስ መጥምቁ ንስሐ ግቡ መንግስተ ሰማያት ቀርባለችና ማሮ ጎርዱ መንግስት ራኪዮና አኮየት ሊሰበካ ይሆናል። ሐዋርያትን ስብከተ mittete Yesuusi reyote kaino waamma qeele kaino iimira hariyo galagale daanno. Kunni aana mitto ikkite ko'oye wole badooshshensa worte agurte mitto ikkite yaate. Hattee mittimma leellishshaati doogo no. Hatte mittimma leellishshawo doogga giddo mittu mitteenni itatenni. Barru noonsa mitteenni gamba yite ittawo. Yanna noonsa mittee ittawo sagale nafa yaate. Mini mininsa abbidhettukki digatto. Na hatti mitteenni ittawo sagale ittawo yanna nafa Magano magansidhaate. Hatti mittee sagale ittawote nafa sagalensa yanna nafa ittawote Yesuus Kiristoosi assiyonsare taaga Yesuus Kiristoosi ledo macarrashu ittuta macarrashu sagale ittuta Yesuusi yiinsa qaale reyote kaita galagale daannota mimmitu ledo hasaabbayi mimmito jawaachishshawo yaate. Hatti sagalensa yanna nafa disagalete yanna callaatina magansidhawo yannaati yaate. Yesuusi daafira coyidhe diduubba. Mitteenni gamba yite wote Yesuusi daafira coyidhukkinni horo wolere calla coyidhe dibadanto. Mito mito wote kiristiyaanu mitteenni gamba yee manna he'me, mangiste he'me, poletika calla coyire Magano nafa huuccirikkinni Maganu daafira qaalu daafira mittore nafa kayisikki badamaawoti. Hawaariyaate hattoota dikkitino. Yesuusi daafira coyidhe diduubbanno. Na hakkawote nafa isi daafiraati coyidhaahu. Mayyaanno hawaariyaatete looso 2 shoyilina 2 shoyilina lamalate la'iniro barru baala beete maqidasete no, minensa no. Magano huuccidhawo mitteenni ittawo beete kiristiyaanete no minensa no yaa mimmitu mine zoorta yaate. Tewaane mine ga'a eweli mine mitto ka'a wote kayi mitto mine calla no gamba taawoti no yaate. Dagate albaanni mannu baalu bade afiyonsa. Bade afiyo kuri Magano huuccidhare ikkiteyo daafira ayeoo ikkita mannu bade afiyo mereeronsa lowo badooshshi no yaate. Hawaariyaatete looso 1 na 14 la'iniro mayyaanno kuni baalu meenti Yesuusi ama roduuwisi mitteenni mittu wodaninni ikke huucciri yaate. Hawaariyaatete looso 4 lemina 3 la'niro la'inaa wote 4te la'iniro 4 fooliishsho aana la'niro qeesootu taaga Yesuusa shituri woshshitensa xa Yesuusi reyino ki'ne Yesuusi reyote kaeyo yitinanni sabbakkinanni tenne gobba baxabbaxxinanni layikkita su'masi kayissinoonte su'masi kayissiniro usurantinanni reyitinanni tenne waajjishiishshunsa wote marcho assiteyo mitteenni gamba yiteyota la'neemmo 4 fooliishshonna lemina 3te la'neemmo mittee gamba yite qaalensa gotti assite Maganunniwa raartu yite huuccidhuta qaala anabbabbe lemina 3te 4 fooliishsho 4 lemina 3te kayisse mitteenni gamba yite Maganunniwa raartu yaanno mitteenni huuccidhe Magano ikkaare la'yati yite huuccidhu wote mitteenni gamba yiteyo dargi milli yii yaanno tanaawwaxa qecetu baatto huuccattonsanni baalunku aana ayyaanu dirrinsa yaanno taaga Penteqostete aanano dirri xaano ayyaanu dirrinsa yaanno hakkuyinni ka'nohunni ayyaanu dirrinsahu gedensaanni qaalesi xawisse sabbakku mitteenni tenne qarru kalaqami 12 fooliishsho aana Nugusu Heroodiisi Yaaqoobi goowa muri. Yaaqoobi goowa murihu gedensaanni Ayihudootu Heroodiisi yiti nugusaho yaa isi gedeehu dinote naaddusita Pheexiroosino lede usuriyo. Pheexiroosi lede usure shaasiraati usuriyo. Mereeroho fulaakki gede xullote usuramiro fulawo ka'a usuramiro fulawo yee mereero lamu wottaaddarichi mereero kawaanna ka'aanni isi ledo anga mitteen usurantiyori wottaaddarootu no baakki gede. Hakko heereenna beetekiristaanete manni mitteenni gamba yee Yohaannis Maarqoosi yinannihu noona isi ama mine gamba yite huuccattote galte hashshi huuccatto. Hakko heedheenna Maganu sokkaasincho soye Pheexiroosi usuru mini fushshiwota Maganu qaali kulanke mitteenni gamba yite mittee ittawo mittee huuccidhawo magansira mazmure calla ikkitukkinni woy magansira qaale huuccatto mittee itaa mazmure no hakko giddo yaate na mimmitu ledo beeqqa wolootaho Maganu xawiseyonke halaale wolootu ledo beeqqatenne baala amaddeyote yaate Maganu magansira. Paaster Mootichu Basse Maassirohe lowo geeshsha dancha gede asseeti techo rosonke xawisoottonkehu. Mootichuno Basse Maassireyonke su'misi maassaminoha ikko. Baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallonke konni aana gundeemmoha ikkawo. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara xiinxallonke birxichi yaannohu mittimmanna beetekiristiyaanete uurrinsha yaannoha ikkawo. Mitu mitu manni teyo yannara ani kiristiyaanaho, ani Magano afoommoho, Magano baxeemmoho, beetekiristiyaane kayi dinoe yaanna macciishshinanni. Beetekiristiyaane hasiissaani xa'manna macciishshinanni. Maganu qaali konni aana mayyaanno yaannoha beetekiristiyaanete uurrinsha daafira mittimmate daafira lowota xiinxalleemmoha ikkawo. Techo xiinxallonke gudate ani leyo Magano galanto. Mootichankenna annanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru atootikki daafira maassami. Techo xiinxalloyi kaa'loottonke daafira annankenna mootichanke magansirate daafira rosiisoottonke daafo galattineemmohe. Magansirate daafira hasaambeemmore, magansirate daafira ronseemmore, rosiinseemmore calla ikkinummokki halaaluyinna ayyaanuyi ate magansi'neemmore, heeshshonke ate maganimma afate wo'miteyoota ikkitara kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe maassami mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha mootichu maassiro'ne keerunni. Yesus kullicho uurre waalchokki gangananna huurosi macciishshite baanettos ro'e auna ati batte afottoya ንጉሱ ይታውሮስ ዋልቾኪ ጋንጋናና መገፋኒቶስ ወይስንግበና አጉረዱን ባራይግ ካቻኪ መገዳይ አፎቶሯል ንቃግ ኢየሱስ ነው ለዶኪ ኢየሱስ ነው ምነኪ ኢየሱስ ነው ባየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።